Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أنفق نفقة في سبيل الله كتبت له ب700 ضعف». Делан некъахь цхьа сагӀа, сагӀина хӀума делла хила волуш волу милла валахь а, 700 дика дӀаяздийр ю цунна. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза. «إن الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И сагӀо шу къинош дӀадойу хьуна, хино цӀе дӀаеарх тера, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور، وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته». Оцу сагӀано, и сагӀа луш верг кош Ӏазапах хьалхавоккхур ву иза. Кош гаттонах хьалхавоккхур ву иза, боху. И сагӀа луш верг ша делла долуш долу сагӀина кханалерчу къематдийнахь, и сагӀа бахьана долуш ӀиндагӀехь лаьттар ву иза. 50 000 шарахь малх латточу хенахь, оцу тайпана